Велӧдчанін да больничаяслы вичмӧдасны выль транспорт: ӧкмыс школьнӧй автобус да сизим ветлан медицина комплекс. Кодлы стӧча республикаын козьналасны виччысяна ключьяс, тӧдмаліс Юлия Момотова. Тасмаяс, тахограф да спутниковӧй система. Выль автобусын эм ставыс, мед повтӧг новлӧдлыны челядьӧс. Пожӧгса школаӧ тайӧ вывті колана транспорт. Вӧлі сӧмын кык ПАЗ, а новлӧдлыны тшӧкыда колӧ челядьӧс. Выль автобус талун ёна отсалас. У нас 128 детей. Миян 128 школьник. 85-сӧ колӧ новлӧдлыны, джынйыс тайӧ велӧдчысьясысь. Автобусыс зэв ёна колӧ, миян куим школьнӧй маршрут. Грездъясысь колӧ пыр ваявны школаӧ. Кӧкъямыс школаӧ воас выль транспорт. Ключьяссӧ сетісны Сосногорск, Приозёрный, Благоев, Луговой, Емдін, Дутово да Чилимдінса школаясын веськӧдлысьяслы. 6000 кага быд лун воӧдчӧны велӧдчанінӧдз, и техникаыс быть колӧ. Та вӧсна республикаын транспорт выльмӧдӧм чорыд дӧзьӧр улын. Бӧръя куим во ньӧбисны 128 школьнӧй автобус. Мы обновляем наш школьный автопарк. Ми дугдывтӧг выльмӧдам автопарк. Ог виччысьӧй, кор дзикӧдз важмас. Ӧд вермас быд здукӧ сувтны туй шӧрын и водзӧ не мунны. Тайӧс оз позь виччысьныс. Ми пыр пырӧдчам федеральнӧй программаясӧ да могмӧдам школаяс техникаӧн. Школьнӧй автобусъяскӧд орччӧн ветлан фельдшерско-акушерскӧй пунктъяс. Найӧ нинӧмӧн оз торъявны стационаръясысь. Эм пытшкас компьютер, медицинскӧй техника, став колана препарат и весиг гинекологическӧй кресло. В нашей больнице 24 фельдшерско-акушерских пунктов. Миян больничаын 24 фельдшерско-акушерскӧй пункт. Но эм на сэтшӧм сиктъяс, кӧні абуӧсь медработникъясыс. И татшӧм инъясӧ буретш и колӧны ветлан пунктъяс, мед сетны йӧзлы дугдывтӧг медицина отсӧг. Выль машинаяс воасны районса сизим больничаӧ. Техникаыс оз пов войвывса туйясысь. Воӧдчас весиг медся киссьӧм веркӧясӧд. Для нашей Республики Коми, растянувшейся на сотни километров с юга на север, с запада на восток, приобретение техники для медицины, для образования приобретает и имеет особо важную значимость. Ресурсы, которые возникают в связи с приобретением, получением этой техники, можно назвать одним ёмким словом — доступность. Именно доступность медицинских услуг, образовательных услуг, социальных, других государственных услуг — это всегда в приоритете работы правительства Республики Коми. Выль машинаяс и школаяслы, и больничаяслы артмис ньӧбны федеральнӧй программаӧ пырӧдчӧм отсӧгӧн. Регион сёрнитчыліс Россияса Минпромторгкӧд. Таво уджыс водзӧ мунас, мӧвпалӧны ньӧбны 40 школьнӧй автобус да 30 стационарнӧй ФАП. Юлия Момотова, Ксения Лосева, Дмитрий Булаев, «Юрган» телеканал.